Initialement, le Colt 1851 Navy fut conçu par Samuel Colt et était fabriqué à environ 215 000 exemplaires dans 2 usines différentes entre 1851 et 1873. Il fut utilisé par l'armée de terre aussi bien que par la marine. Du coup, Navy, c'était pour eux à la base. Il fut remplacé en 1873 par le Colt Single Action Army, lui, ou Peacemaker. On a quelques différences notables avec le modèle Navy, mais la plus importante est qu'on passe du canon hexagonal au canon rond. Griswold & Gunnison ont produit environ 3700 revolvers entre 1862 et 1864, et ils étaient réputés pour être d'une grande qualité.